Welcome to Nagaland TV, sob manu la awaz. Aji NLTV team para repoll laga jaga Imkong Lenden Ward 20, polling station number 4 te jai kena ase. Aibi sabo reporter Niboli logot ground report laga updates. Thank you, Abetuli. Moikhan ite Ward 20 te ahina ase. Aro moikhan jane nishina Ward 20 tu takhan repoll la ase. Aro moikhan information pa la hisab te tu etu ward te tu more than 1000 voters ase koishe. Aro takhan bitor te bi security pura tight ase. Aro takhan genuine voters khan hi bitor te jabo dina takhan etu vote kora, takhan la vote cast kora di ase. Aro voters khan bi takhan aro etu repoll ja tu takhan bi kinika lagi ase etu opor te bi interview kuri sabo aibi. Acha, aji morning apni khan kiman baji para yate queue te bohi ase na apni khan la vote cast kuribole? 7 baji. Acha, excuse me. Apni bi etu after 20 years ULB election te apni la vote cast kura tu apni bi kinika lagi ase na? Aro moikhan jane nishina yate tu repoll ase, to apni bi kinika feel kuri ase na? Bhal hi feel hoi ase. Thik hai. Apni bi ki expectation rakhi na aro repoll apni la vote cast kuribole ahi ase na? Aro right candidate choose kuribo. Etu para development khan anibo colony khan te na. Etu karne. Apni khan bi after 20 years ULB election hoi ase na. To apni bi ki bhabna rakhi na nohoile ki expectation rakhi na apni la vote cast kuribole ahi ase na aro? Yes, it's like this is my first time voting, and why, like, for better development, like, for example, even for the roads, we are in need of better roads in our colony. So according to that, I'm going to cast my vote. Acha, to apni bi this time tu ULB te 33% reservation thaki na tu ULB hoise na. Aro hoi, Ward 20 tu repoll ase. Hoile apni bi etu 33% reservation thaki na etu election hoa tu kinika feel kuri ase? Apni ekta maiki ase na, tu kinika feel kuri ase na? Yes, it's good because, like, even us girls were getting a lot of chances, and we're getting chance to, like, cast equal votes. Yeah, and that's Age te bi jai na hudi kuri sabo abi. Acha, to aunty, apni bi after 20 years ULB election te apna vote cast kuribole ase, apni bi kinika feel kuri ase, aro apna expectation ki rakhi na vote cast kuribole ase na? Thank you so much. Khushi, khushi para moi laga mon para genuine vote dibo karne aha ase moi bi. Hoi, colony te development etu la hope para he bhal candidate ke dibo karne aha ase moi khan bi. Poila bi tok kuri kena aji bi tok dibo, eku nohoi, bhal nimite tu na. Etu ase. Tu moikhan jane nishina June 26 te bi voting tu hoise na, hoile bi aro repoll hoa karne aji bi vote cast kuribole ase. Tu apni bi etu opor te kinka bhabi ase na? Bhal nimite kuri ase, eku nohoi o na. Public khan tu ekbar tok tu pai ase, hoile bi eku nohoi na. Thank you. Okay, thank you so much. Acha, tu apni khan para hunia nishina, takhan para, takhan la thoughts aro bhabna share kura nishina, takhan bi, takhan la nijor ward colony te development anibo nimite karne, takhan bi right candidate choose kura karne, takhan bi vote cast kuribole ahise koina etu opor te janai di ase. Aro moikhan sala hisab te tu etia tak tu, etu Ward 20 te takhan tu peacefully free and fair election nimite karne security khan bi pura deployed hoina ase, aro takhan tu genuine voters khan hi jabo dina vote cast kuribole di ase. Tate entrance te bi takhan pura checking jai ase, proper documents nathakile tu takhan vote cast kuribo nadina, moikhan etu opor te bi janibo pari ase. To etia tak tu environment tu peaceful jai ase aro bhal para jai ase. Acha, aunty, apni bi aji etu second time vote di ase na repoll para, to apni bi kinka lagi ase vote dia tu? Etu tu khushi ase. Nijor right ase tu na. Etu karone khushi ase. Acha, to aunty, apni bi etia tu senior citizen hoi ase, aro moikhan jane nishina 2004 te bi etu ULB election hoise na. Hoile bi etu women reservation nathakina hoise. To this time tu women reservation thakina kuri ase, apni bi ekta maiki hoina kinka feel kuri ase na? Eneka maiki khan ke chance dia tu bishi khushi ase. Kile mane India te hoile tu sabi maiki khan he bishi bhal ke role kuri ase na. Etu karone ama khan Nagaland te bi etu hoile tu olop tu changes ahibo naki eneka na aka kuri ase, khushi pai ase. Acha, to aunty, ja kali bi apni khan vote dise na, hoile bi aro repoll kuri ase, to ja kali vote dia aro aji la vote tu kinika ase, difference ase na nai? Eke he dise. Security tu hoile aji tu heavy ase. Kile mane repoll ase tu na. Bhal ase enika kura tu. Security enika thaka tu. Nohile tu proxy tak matam kiba kili tu na. Etu karone etu bhal ase. Acha, to ama apni bi vote dina kinika lagi ase na? Thike ase. To apni bi this time etu Nagaland te after 20 years ULB election hoise na. To apni bi nijor la ward nohoile colony te development anibo koina bhabi ase na, kineka lagi ase? Moi election te ekbar bi kiba kora nai moi. Etu sal he moi vote mari ase. Hoi. Acha, to apni bi ki bhabna rakhi na apna vote cast kurise na? Moi to eku koa nai, ki misa kobo. Bacha khan para ahibi. Ji hoile bi ekta to diboi lagibo koa para ahise moi to. Nahole moi ketia bi vote bi dibole najai, bahar te bi naolai moi. Acha, to sir, etia tak to situation to kinka jaise na? Situation to bhal hi ase, eku nai. Aro security khan sob ase, aro aman bithor te hoile bi election, tate voting laga hoile bi with original documents etu loi kena he vote kuribole tai khan ke identify kurina pathai ase. To sir, apni khan bi voters khan lote eku message convey kuribole ase nai na? Tate bithor te starting te presiding officer para ki kuribo lage etu sob convey kuri dise. To voting to bhal para start hoise. Yeah. Thank you, sir. Thank you. To etia karne iman tak hi ase. Enika aro updates pai thakibole sai thakibi NLTV. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.